Krakshalo hastiwo shokpainai RSS ni bokrok Mohan Bhagwat bini achomsha hastiwo yapri klaina nai manoteye hastini thungrungo hono hanai unglai mani nukjaka TTDC chongbarini ulo hastiwo RSS ni bokrok shokpaima obo kaisa pandani bagai shibiya Tiprasha amchayo bodolno krakhe songshawai tisana tei thungrungni boyar kahamke sheprinari kaisa kok kachana nai mani hai hinei wansuk jaka Hastini ungtong jorani thungrungo kaisa ketal mokhang tubuna naikha RSS ni bokrok Mohan Bhagwat hastewo faimani bisingtui 20 April salmari tang salo agoliwo shokphainai te 21 April salmari krak salo Mohanpurni Jinmaya mission rungno kholawo tongkathani pandawo manjaknai bini Tripura hastewo shokphaimano tongkathar eba hukumuni ariwo simike nainani shep korei hinei wansuk laikha thungrungno tui sinai duknai rok Thungrungni bokhaktui naikhe obosrai kaisa strategic intervention oboni naharmung hastini thungrungo bodolno songchana chapna jaikhaina hine wansuk laikha TTDC chongbariwo Bharatiya Janata Party ni asuk buthai hamthaya angmani kaisa khoraimung angui bachakha khombu bati bagai obuthai chongbariwo chenma simiya Tiprasha amchayo kokhnarui mania lukurokno te bodolni yafang kebel ni bagai hine kok kasakha RSS ni bisingni report hinke obo haijorao no RSS ni bokrok thongkholawo ongkhorka thungrungni kok bai sanani thangke dalsa course correction hini khaklaika thungrungno tei sinai duknai rok Tripura hastini Tiprasha rok swkangni simino thungrungo kaisa khairok mungno funugo oro tongo sinimung hamkrai krui jai khaijakani mangplei rokno bwskango tubuwi kuthuk khlaio haini bagai salkolok ni simino kaisa ideological counter narrative snamnani saktharai tongo RSS rok oro bwskango tubukha nationalism ni wansukmung tei hukumuo thansani khorang ungtong jorao ra sabachini slai kabang bedek rungnok tei hoda hamkraini thairokni bisingtei networks namjakha aborokni bisingtei kaisa grassroots mobilization missionary wo slaijakha RSS o mesino kathang khlaidani bagai saktharmani hinibo wansuk jakha Mohan Bhagwat hastewo faimanotiyei bodolni adongrokni khano ragrina bodolno raidawo tonina te Tiprasha hodawo katal khlai puitu khlaijaknani naharmungno soi nangkokmani hine wansuk jakha thungrungni bokhaktei teibo nangkokmani ongkha RSS bai Bharatiya Janata Party ni halok chongbarini thungrungo dadak sidakhe manjage phano BJP ni bagai organization backbone haike samung tango RSS rok haini bagai RSS ni bagaiya obo BJP no thungrungo katal khlai songjarani naimani se bebak bokhaktei obo kwbangma thungrungni khorangni barjawo Mohan Bhagwat hastewo faina hinmani babaisa Tiprasha amchayo bodolno fuarna te babaisa bodolno songchana abono kare chongbariwo kaplai ongyani ulo narrative reset chengna naikha hini wansuk jakha sinai nuknai rokni bisingti tabuk hastewo RSS ni bokrok faimani bodolo fainai salo busuk jorate kuthuke sampliklaino nasingjak joto lukurokno Bureau Report News Now